Salut l'ami, bienvenue dans le Miotaverse. Ce chat n'est pas juste un prodige, il a brisé les lois de la musique féline. Et ce qu'il s'est passé sur scène, personne ne l'a vu venir. Dans un univers parallèle, les murs vibrent d'accords distordus, de riffs envoûtants et de miaulements. Ici, les guitares hurlent, mais ce ne sont pas des humains qui les tiennent. Bienvenue dans le Miotaverse. Aujourd'hui, nous plongeons dans l'histoire d'un félin électrique. Un génie venu d'ailleurs aux plages flamboyant qui a révolutionné la musique avec ses griffes et sa guitare. Son nom? Myomi Hendrix. Un nom qui résonne comme une légende dans les ruelles psychédéliques du Miotaverse. Dans le Miotaverse, le monde ne tourne pas autour du soleil, mais autour du son. Les rues résonnent de mélodies, les toits vibrent d'improvisation féline. Et dans un coin obscur du quartier de Catlem, une lumière violacée jaillit. Un jeune chat noir aux pattes griffues naît sous une pluie de sons distordus. Il s'appelle Myomi. À peine sorti de sa boîte à ronron, il gratte déjà des cordes imaginaires. Son pelage a la teinte des crépuscules magiques. On dit que même les étoiles ont frémi à son premier miaulement. Très vite, Myomi s'affirme. Pas comme les autres chats. Lui, il griffe des solos dans le vide, joue avec les câbles électriques comme des cordes de basse. Il se coiffe avec sa propre salive et se maquille avec des cendres de charbon. Il s'entraîne sur une guitare semi-cassée trouvée dans une décharge. Mais déjà, son style est là. Un mélange de rugissement, de tendresse et d'ouragan. Ses voisins le prennent pour un fou. Mais les chats errants du coin, eux, commencent à l'écouter. Quelque chose est en train de naître. Un soir, alors qu'il miaule à la lune, un vieux matou légendaire l'approche. Jasper, ancien saxophoniste de l'âge d'or du Miotaverse. Il tend à Myomi une Stratocaster. C'est à ton tour maintenant. À l'instant où Myomi pose ses griffes dessus, une décharge traverse l'air. Un éclair de talent, un destin scellé. Dès le lendemain, les murs du quartier tremblent sous ses solos. Le Miotaverse vient de trouver son prophète psychédélique. Myomi accepte de jouer à la Miowood Garage Fest. C'est le chaos. 600 chats bondissent, miaulent, hurlent. Il monte sur scène, silencieux. Puis une note, stridente, pure, incontrôlable. Le public se fige. Il enchaîne, griffe après griffe. Un solo, puis un cri. Il finit en flammes, sa queue fumante, ses poils dressés, et les foules hurlent à l'unisson. Miou. Le succès explose. Tournées, affiches, produits dérivés. Mais Myomi ne ronronne plus. Il se perd dans la catnip, la moquette alléchée, les griffes tremblantes. Ses solos deviennent fous, imprévisibles, magnifiques ou catastrophiques. Ses fans s'inquiètent. Il disparaît parfois pendant des semaines, et quand il revient, il miaule dans une langue que même les sphinx ne comprennent plus. Alors qu'on le croit perdu, un enregistrement pirate refait surface. Un concert secret, dans les égouts de Paris, face à quelques chats errants. Pas de lumière, pas de micro, juste une guitare. Et l'âme de Myomi, les miaulements sont différents. Plus profonds, douloureux, brûlants. Il joue Purple Whiskers, un morceau inconnu. Les fans le retrouvent changé. Myomi renaît avec des cicatrices et un regard neuf. Moins de flammes, plus de feu intérieur. Et les rumeurs reprennent. Il prépare un album mystique. Mais dans l'ombre, les Clavourines, un groupe rival, veulent sa chute. Ils accusent Myomi de voler les riffs sacrés du temple du Miaou. Un procès se prépare dans l'arène des ronrons. Le monde entier félin est suspendu. Myomi refuse de se défendre. Il miaule une seule phrase. « Je ne joue pas pour eux, je joue pour l'univers ». Le public est divisé, génie ou imposteur. Même ses griffes semblent douter. Dans sa tanière, seul Myomi gratte une corde qui casse. Silence. Pour la première fois, il ne miaule plus. Il regarde une photo de sa mère chatte posée près d'un vinyle rayé. Il se souvient du premier riff, du frisson. Et il comprend, ce n'est pas la gloire qu'il a perdue, mais son rugissement intérieur. Il ferme les yeux, s'endort et rêve d'une note parfaite. Une note qui réconcilierait tous les chats. Lors d'un dernier concert improvisé, Myomi monte sur scène, sans maquillage, sans effet. Juste lui et sa Stratocaster. Il ferme les yeux et joue. Un morceau jamais entendu. Les chats pleurent. Les clobrines baissent les oreilles. Même les vieux sages du temple du Miaou se prosternent. Une vibration parcourt tout le Miotaverse.
comme si chaque chat se souvenait de ce que signifiait vraiment la musique. Un solo. Puis, le silence. Le genre de silence qu'on n'ose pas briser. Depuis ce jour, Meiomi n'a plus jamais été revu. Certains disent qu'il s'est transformé en riff cosmique. D'autres affirment qu'il miaule encore dans les rêves des jeunes prodiges. Son histoire, elle, vit à jamais dans les rues, les caves, les amplis. Il a gratté plus qu'une guitare. Il a gratté nos âmes. Et si un soir, vous entendez un miaulement étrange, ouvrez grand vos oreilles. C'est peut-être Meiomi qui joue pour vous. Si t'es resté jusqu'ici, t'as forcément kiffé. Alors dis-moi en commentaire, quel chat légendaire tu veux voir dans le prochain épisode? Et pense à liker, ça aide le Meotaverse à s'étendre.